Kristu tòng taq shóngshø̀ng we pèmè nv̀m chv̀ng maq. Dèníò dvbùshv̀ng mòngkà Yohan 17 tut 20 ciq kèní 26 ciq tòng taq Kristu ang bø̀ng kèní Gvray kaq kv́m we vsvng rì shvngbe nø tiqnøt tiqmòng wáshì nø v̀llv́m dvpvt lòngzà pè Yesu svng kàngpè Gvrayí dvzv́raq nà we dang dèníò mòngkà taq yv́ng lúnshì we íe. Rvgaq mvdv̀m taq vl we Gvray kaq noqkv́m we vsvng rì shvngbe dvpvt lòngzà pè Yesu taqkèní kàngpè Gvray yv́ng svng dvtit tvlē vjúrøt a rashà we íe. Wedø lòngzà pè Yesu rvt kàngpè Gvray yv́ng kèní dvsházā shóngnøt rì vtoshì lún wedø angò dvbùshv̀ng bv̀nlì rì mvdv̀m nøngmaqò jàng laqyà shvlá rì taqkèní gø shvkse wáshàì nø mònggàn svng shvnvp ràì we íe. Màbóng we nøngmaq tiq gǿ vrv̀m taqò cíngrv́l nøt, rvwvl nøt, zitnøt rì nvng dvdvm nøt rì tóng laqyà rì a lì we ínìgø we vshø̀m gǿ tiq góng Gvray ang mv́r taq shvngbe nø tiqpv̀n vsvng wani íshà we íe. Wervt shvla we tvrà taq rip nø tiqnøt tiqmòng wáshì lúnlv́m dvzaqshì ràì we íe. Gvrayí nøngmaq kaq svng èzíì we dvsházā shóngnøt rì kaq svng shvring shvtàì we taq sórí shvkse wáshìlv́m wàí wvng nø dèníò mòngkà taqkèní dvtit tvlē we yayv́ng na ròe. Shvngbe kaq svng pàmvrà.